Ćao svima, dobrodošli na web programiranje konsultacije. Današnja tema je konkurentnost, odnosno odgovor na jedno pitanje od jednog komentara koje glasi kakva je bila konkurentnost da se napravi recimo neka nova socijalna mreža ili neki novi vid komunikacije, a da nije Facebook, ili kako bi bilo pored Facebooka napraviti još nešto. Ideja da se kreira neka socijalna mreža koja je slična Facebooku ili koja bi mogla parirati Facebooku je već bila u pokušaju i nije uspela. I uopšteno, znači, postojala čak i u Srbiji, ja mislim da još postoji, ne mogu da setim kako se zove, čak ima i jedan ruski, tako reći, rip-off od Facebooka, koji zapravo maltene ničemu ne služi. Znači, možda ga neki Rusi koriste i to je to, ne mogu se da setim koji je URL ovog našeg u Srbiji, ali uglavnom napraviti nešto što već postoji ne pije mnogo vode. Facebook je praktično u onom nekom jeku socijalnih mreža, to je bilo tamo negde, ne mogu da se setim, da li je to bilo 2005. 6. ili 7. godine, znači kad se on počeo toliko mnogo promovisati. Pre Facebooka su postojale razne socijalne mreže, kako u Srbiji, tako i inostranstvu. Znači u celom svetu su postojale socijalne mreže i onda je bila neka pomama socijalnih mreža, gde su maltene svaka druga kompanija imala svoje neke socijalne mreže. U Srbiji je postojalo preko 100 i nešto socijalnih mreža, gde se ljudi mogli registrovati i tako dalje. U Mađarskoj isto, u Hrvatskoj, u Americi, u svakoj državi je postojalo gomila socijalnih mreža. Sada, to su velike kompanije primetile, bukvalno je to odjeknulo i naravno vlada, američka vojska, svi su oni primetili da ljudi imaju potrebu za nekim socijalnim životom na internetu. I onda su našli, naravno, Marka Zuckerberga ili kako god se preziva, znači ni meni nije jasno to njegovo prezime, i Facebooku je bio onako dosta jednostavan, dosta pitak i tako dalje, naravno finansirali su ga, tu su se razni programeri pojavili, on se, kako da kažem, kroz tu neku jednostavnost još malo doradio i napravili su jednu marketinšku kampanju gde su svi medijima na cijeloj planeti, verovali ili ne, bukvalno kroz, znači ne standardnu reklamu, plaćenu reklamu, nego su voditelji praktično bili plaćeni, nagovoreni da kroz neke razgovore provuku reč Facebook, ima ovo na Facebooku, Facebook, face, tralala, odjednom svi imamo Facebook, svi imamo profil, kada Facebook nije bio poznat i na kraju su se mnogi ljudi kroz tu neku subliminalnu, odnosno neku podsvesnu poruku počeli prijavljivati na Facebook, počeli su ga koristiti i zavisiti na kraju od njega. Sada kreirati nešto poput Facebooka u današnje vreme je suludo. Suludo iz jednog prostog razloga što Facebook sam po sebi, kako da kažem, ima neku svrhu, znači ljudi ga koriste i ponovo izmisli toplu vodu, nešto napraviti, ljudi neće se na to ni kačiti, niti će imati neku potrebu da se registruju na to, jer su previše navučeni na sam Facebook. Druga stvar, jeste ta neka potreba za još jednom socijalnom mrežom, znači ovako nam je dosta ispiranje mozgova, ovako nam je dosta da mladi i stari svi budu ko pijani zalepljeni za Facebook, maltene već ližu mobilne telefone, znači više ga ni ne pipaju, već počinju da ližu, samo da mogu da scrolluju, da mogu da pijaju bespotrebne sadržaje i tako dalje. I onda na kraju još jedna socijalna mreža, ako bi se možda i razvila, samo bi donela lošeg. Koliko ima nekih i dobrih strana, ima više onih loših strana. Znači, tako da s te neke moralne strane praviti još jednu socijalnu mrežu bi bilo opet isto loše, ali u svakom slučaju i sa one ekonomske strane i sa one neke uopšteno internet strane niko ne bi koristio, znači tu neku novu socijalnu mrežu, možda bi imali 100 korisnika i to je pitanje. A ako mislite da zarađujete nešto od tog nečega što bi bio kao novi Facebook, ne bi upalilo. Znači,
Nalivati toplu vodu na toplu vodu neće napraviti još topliju vodu, nego će i dalje voda biti te neke temperature. Tako da, ne možete, znači, parirati Facebooku i ovim ostalim socijalnim mrežama zapravo koliko god pokušavali. Ima gomila tipičnih tih nekih primjera gde postoje te neke socijalne mreže koje pokušavaju da pariraju, recimo LinkedInu ili LinkedInu ili kako god ga zovete, znači postoje socijalne mreže koje pokušavaju da pariraju čak i Twitteru, ti neki rip-offovi, opet kažem, Facebooka i tako dalje, i ništa to zapravo nema neku ulogu. Onaj ruski, ne mogu da setim kako se zove, što je kao kopija Facebooka, on, eto, ima nekolicinu ljudi u Rusiji, ali zna se kolika je Rusija, tako da, ali opet, na broj, ako pogledate koliki je broj Rusa, koliko koristi taj ruski Facebook i koliko koristi standardni Facebook, ja pretpostavljam da svega možda nekih 10, 15, 20% koristi taj ruski Facebook, svi ostali su na standardnom Facebooku. Ili koriste oba, ali u svakom slučaju ne verujem da ima nekog mnogo velikog uspeha, znači niti se mnogo pominje van Rusije. Tako da, konkurentnost Facebooka je zaista velika. Naravno, vi ako želite da budete konkurencija nekoj, pa ne manjoj socijalnoj mreži, nekom drugom manjem web sajtu ili nekoj kompaniji, to već možete, ali tako gigantima to je već skoro besmisleno. Znači, besmisleno je sad u današnje vrijeme, jer oni ipak imaju podršku i drugih kompanija, imaju podršku i poverenje i raznih vlada, podršku i poverenje tih, kako da kažem, masonističkih društava i nemasonističkih, tako dalje, znači, prosto ne vredi. Znači, ne vredi. Nažalost, ne vredi. Tako da, nadam se da je ovaj video nekome koristio. Prijavite se na kanal, bit će još raznih ovakvih tema. Lajkujte, subscribeujte se, pa do sljedećeg viđenja. Ćao ste!